Pues bueno, chicos y chicas, seguimos en Pokémon Ranger. Seguimos con la aventura, vamos allá. No lo sé. Vamos a ver un poco, chicos, como en la isla, a ver. No tengo que pillar. Vale. Es tarde. Madre mía. Un Cyndaquil. Esto es lo típico de los juegos Pokémon Ranger, esto me lo salto.
Pues bueno chicos, vamos a dejarlo aquí. Adiós.